Chule hiche tuni hin Constable General Duty, CAPF, Central Police Forces. Notification, exam chungchang hita te, ipi chungchang ta, tuni a khun chom khun veng ten na. I hetsa hijongle. Hiche exam hi SSC in bol hin na, Staff Selection Commission hin. Hiche UPSC noi tah hin na. UPSC level noi a ho hi Staff Selection Commission bol jin grade D a pat. Hiche hi grade D ahin na, hiche exam jong hi. Hiche exam hi amasapen a chu koi koi in ape them ti chu ga masa u hitin na. Akum hi vet le, kum 18 a pat 23 ahi, akitin na. Hichu kum 18 a pat 23. Chapang pasal hita ta, numei hita ta, chu chun ape thei in. ST ho dinga chun 5 kum nga relaxation ape na. Ale, ahatpen a kum 27 chan ho chun ape thei tina ahin na. Chu ahin na. Chu hin tin, hiche a pay level hi, ahi mo pon, pay level 3 a hin. Kipatna chu 21,000 ahin na. 25,000 vel lo, kipatna lo amu diu ahin, chua amu tong ho ahin. Chuteng le a vacancy i vet kit le chun a vacancy chu atam mama jing in, 25,000 total na. Chulai a chu ST a hi vet le pasal a hi 2,356 hin, numei a hi 316. A total a chu 2,674 ahin na. Hijat chu hin total ST, SC a. Chu hin tin, bana hin qualification class 10, matric pass jousen abol thei hin na, recognized board or university noiya. Chu hin tin, abana hi ve kit leu hen application fee. Hiche fee hi payment free ahin na, ST ho dinga chu, ST ho chu free ahin. Eiho hi government free a ibolsah u ahin na. Chu hin tin abana exam center hi Manipur a hi thum aumin, Churachandpur, Imphal toh Ukhrul ahin na. Chu thum hin. Dang chu Shillong, Dimapur, Kohima, Aizawl, Guwahati ti ho chu ahin na. Abana hin exam scheme. Exam scheme hi computer based exam. Hiche hi khat ahin na. Hiche hi total hi 100 marks ahin. 100 marks hi ding. Question jong 100 hi ding na. Chu section li a ki divide ahin na. Section li hi, section part A chu General Intelligence and Reasoning hi ding ahin. Chua jong question 25 hi ding, mark 25 hi ding. Question khat na mark 1 tina ahin na. Bana General Knowledge, GK, jong chu same, kibang bang, 25, mark 25. Bana Maths, Elementary Maths 25 hi ding, mark 25 hi ding. Bana English 25 hi ding. Abona hi MCQ ahi o. Multiple choice. Option li kipe ding, chula chu khat dih ding. Negative marking umin ahi. Negative marking chu 0.25. 1 by 4 hi ding tina ahin na. 1 by 4. Ahin, total time hi 90 minutes ahin na. Pung 1 le keh tina ahi o. Pung 1 le minute 30. Question 100 chu pung 1 le minute 30, pung 1 le keh a jo ding tina ahi na. Abana syllabus ve kit hitin. Syllabus reasoning a chu Alang pe exam, SSC exam jouse chu hin kidong jing in na. Analogy, spatial visualization, visual memory, relationship, na figure, classification, number series, non-verbal coding, decoding ti ho chu ahin. General knowledge a chu sports, history, culture, geography, economics, polity, Indian constitution, scientific research ti ho kidong ding ahin na. General knowledge lha thum tabang na. Exam kona lha thum tabang. Ho chu alangpi a kidong ding. Polity chu neokhat. Ho chu het dinga um ahin na. Static le current affairs um kit in tin chu va hin. Alangpi a polity a static a kidong ding ho chu polity, history, culture, geography ti ho chu hung ding polity a na. Adang sese current affairs hung kisei ding ahin na. Economic lampang, sports lampang. Chu bang chun. Bana elementary maths. Maths a number system hung dong ding. Whole number, decimal fraction, fundamental arithmetical operations, percentages, ratio and proportion, average, interest, profit and loss, discount, mensuration, time and distance, ratio and time, time and work, et cetera ti ho ahin na. English chu basic comprehension ti ho bep hung kidong ding ahin na. Bana P. Hiche va hi a pass mark chu 33% na. 33% ti tauvin, 33%. Cut off lang gei ta. Computer based exam a 33% mu jouse chu abana PET. Lhei kitet race jao diu ahin na. PET chu ipi ham ti kit ta le. Pasal ho chu minute 24 ahi. 24 minutes ahi. Kilometer 5 lhaidoh ding ahin. Numei ho chu minute 8 le 30 seconds na. Minute 8 le keh a chu 1.6 kilometers lhaidoh ding ahin na. Chu hin. Chuva PET a lhaidoh jouse chu. Lhai teh toh, shot put toh, high jump um ding ahin na, kahet khel lou le. Chu sese chu abana. Abana PST, Physical Standard Test, chuva hi a height, a weight te ho, a chest te ho an vet diu ahin na. General ho a chu 170 centimeter ahin. Ahivanga hiho ST ho, North East ho dinga chu 157 ahin na. 157 chu, 157 chu, wait, wait, 5.1 feet ahin na. 157 chu 5.1 feet, 5.1 feet. 5, sorry, 5.1 feet ahi o. Feet 5 le inch 1 tina tabang ahi na. Numei ho a jong 147.5 feet vel ahi o. Numei ho a. Chu hin tin. Chua chu alhin le aban medical exam um ding ahin na. Chest a chu 80 centimeter. Medical examination aban um ding ahin. Medical examination a chu nadam thei dan, blood test ho ipi ho an bol diu ahin na. Chu chu hin tin. Chu bana medical jong fit ho chu abana. Chei cheina chu mark dungjuia chu hin ve uvin tin. Alhing sese chu selection amu diu ahin. Chu chu hi jing ahin na. Lampi a ga het thei chu. Ima chu hin tin.